Halo sob, pada video kali ini gue akan review pedal quick release dari brand Asiofix. Ini dia pedalnya. Sebelumnya, dukung channel ini dengan cara klik subscribe dan jangan lupa nyalakan loncengnya. Tipenya adalah Asiofix PD069CR. Pedal ini berwarna silver dan merah. Bahannya aluminium alloy, lebarnya 7,5 cm, panjangnya 7 cm, tingginya 1,8 cm. Aksisnya CNC steel. Aksisnya itu pinnya ya. Di marketplace, harga barunya itu masih sekitar 530 ribuan. Bisa lihat di sini. Pedal ini pedal second, kondisinya masih sangat mulus ya, bisa dilihat, sangat loncar sekali ya. Nanti akan gue jual, yang pastinya harganya jauh lebih murah dibanding harga barunya ya. Cara bukanya seperti ini ya, sangat mudah sekali. Di sini juga QR-nya terdapat tulisan Asiofix. Jadi memang beda dibandingkan pedal QR lainnya, karena Asiofix ini memang merek yang bisa dibilang premium lah untuk pedal QR ya. Ini dia, tengahnya berwarna merah dengan tulisan Asiofix. Ini terdapat 5 buah pin atau gerigi ya di setiap sisi, jadi jumlahnya 10 ya. Lalu ini untuk pedal kirinya, lalu ini untuk pedal kirinya ya, sama ya, cara bukanya sama seperti ini ya, jadi masih aman ya QR-nya ya, dibukanya masih mudah dan pastinya juga sama loncarnya ya. Oke, selanjutnya gua akan timbang berapa beratnya. Dimulai dari 0 ya. Pertama gua akan timbang pedalnya 114 gram. Jika ditambahkan QR-nya jadi 140 gram ya untuk satu pedal. Jadi jika dua pedal bersama QR sekitar 280 gram ya harusnya. Ya, 281 ya. Jadi totalnya hanya 281, belum mencapai 300 ya. Jadi ini cukup ringan ya dibanding pedal-pedal QR pada umumnya ya, yang beratnya sekitar 300-an ya. Oke, jadi sobat-sobat yang pengen beli pedal QR dari Asiofix ini bisa lihat linknya di deskripsi video ya. Sekian video review pedal Asiofix QR, semoga bermanfaat. Terima kasih.